pensaba que solo era fina para mover las piezas de un ajedrez, manipulados sin compasión. Lo único que hacía era dañar mi corazón. No importaba cuánto me esforzaba, no hacía nada, siempre salía con excusa de ocupada. No tenía tiempo para mí, para nada. No demostraba casi que me amaba. Todo fue una ilusión y nada era real. Ella no era del tipo sentimental, nunca demostró ningún gesto de amor. Antes sí, pero no entiendo qué fue lo que pasó. No escribía nunca, y eso día tras día me hacía dudar. Ella no valoró mi amor, ella no atesoró mi cariño, no le importó nada, únicamente me dañaba y me envenenaba. Todos los regalos que le di los botó, a ella le valió, ella todos los quemó. Incluso no trato de ella, ni eso me le bastó por completo. Fui un juguete para ella de cual se aburrió. Mi corazón fue un árbol que ella misma taló. No le importó, ella no respetó mi cariño sincero. Tuvo calor, solo un ardor frío. Para ella no fui jamás su tipo, pero una orden de amnesia, volvérmela a ella.